Muy buenas a todos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Hoy tenemos un unboxing de Planta Nubo. Está hecha por esos tres señores que ven ahí. Traído en español por Devir, de la empresa de Game Builders. Todo lo que es del arte está traída por Lucas Sigmund. Así que bueno, espero que lo disfruten. Es un juego de 1 a 4 jugadores, 12 años o más, y partidas de 30 minutos por jugador. O sea que a 4 jugadores tenemos 2 horas de partida más o menos. Bueno, espero que lo disfruten. Estoy muy contento porque es el primer Eurogame que traemos al canal. Así que bueno, vamos al unboxing.
Bueno, y así ha quedado desplegado todo el juego. Ya está cada ítem en su respectiva bolsa. Tenemos el tablero, manuales y un montón de cosas que trae. Ya está, después de estroquelarlo y todo, quedó así. Te trae un montón de bolsitas, como lo vieron en el unboxing. Así que eso está buenísimo porque lo puedes organizar. Y bueno, voy a estar un par de días porque el manual tiene como unas 35 páginas. Así que vamos a estar un par de días aprendiendo y lo más pronto posible vamos a subir tutorial. Así que bueno, mirá qué cantidad de cosas. No entran en la mesa casi. Bueno, gente, si el video les gustó, denle un me gusta. Si quieren hacer alguna pregunta, tienen la caja de comentarios. Suscríbanse y los espero en el siguiente video. Chau, chau.